dingtang profession, dingtang dingtang, maina agana kamrangko ka·e niachim. Indiba dakgipa excitement, dakgipa energy-ko basako man·ana, wa, Christmas New Year-gipasan man·a. Chrokaniko mo. Indiba inona chrokbo, tangka man·bo, kusi ong·bo, katchabo, an·sengbo. Mejalba anga alamala stage-o on·tisa mejalni tangka bang·ako alamala. 8000 bateba 800 man·gipako update ka·e roa dakgenchim salsaniko. Gimikan nangnade maiba agantokenga mo, aiao sir, congratulations, congratulations. Man dakpilba man·a, man dakgipa tangka man·a inenga. Angade sawa mejal doctor-chi check up ka·e roengachim. Surgical doctor-ko gronge roengachim, dakomba salsao tangka i·ba. Maini a·sel ua somoio angni ia business-ko active ong·e ka·ani a·sel. Ua somoio anga ia business-ko watjani a·sel. Ua somoio gimik kam ka·ja, indiba anga ka·a. Ua somoio darangba angko nija. Angni nokdangoni manderang saksaba angna support ka·ja. Angni nokoni jikgipade pagla ine agana. Indaken maikai. Bini delivery-ni somoi. Bi·sa an·pak chenggimin somoion angade dongja. Mekna cha·nasa pagla. Plan share ka·a. Bini nokoni abitangrangan re·batokachim. Katta dongamo, mijik sakantiko maiko agana. Kni dingdingsa, mangmango janggi tangana himba. Delivery-ni somoiode. Uano dongjamai dakgipa manderangni business plan presentation ong·kata. An·ching gimikni aganakon knara meknasa, jeba ka·gen, jeba start ka·gen, gimikan challenges-ko man·ana. Ia business-ko angaba a·bachengode bebe ra·ja. Aro maming saloba ia business-ko success ong·gen ine chanchija. Maina, skangon dakgipa company ge·sa, merchandise company, bostu palgipa, nani gisiko nia lekka palgipa ka·achim. Uno fail ong·anigipa iaba ge·sa dakgipa company ong·gen, jeon iaba fail ong·aigen ine chanchiachim. Indiba Transform program-gipako jensalo attend ka·aha. Transform program-ko attend ka·ani ja·mano, ia business daran dakode, ia dakle ga·subebea, jeon anggita network grigipa biap, current grigipa biap, songada moniba ka·na man·a ine anga bebe ra·a. Ia vibration-ko, ia ka·donganio pangchake anga bachiangjok, Shillong-chi move ka·angjok, Shillong-chi doangjok, angba build ka·gen business ine. Angni ma·ni buchi, wangapa, mama, ada, ripeng, bajok, gimikko grongjok, saksaba ra·chakja. No, darangba ra·chakja. Uni gimin mai dakjok, Sir Srijit Nair agana, if you are rejected, go with double speed. Jensalo rejection-ko man·a, bounce back ka·bo like anything gipa dongmo. So, angade bounce back ka·piljok. Mai dake, nisrangna, antisao anga sak 100 manderangko gronge nina ia Shillong-ni gisakoniko nimangranga, Shillong-o sak 100 manderangko gronga. Namoba namjaoba tona rema service donga. Uni gimin secretary-chi angode angade, an·tangni service ID-ko bokote mingara, napna gita man·a. Napjok, napani ja·manchina mai dakjok. Indiba, mandeko amna nanga. Badiaba office donga, da·aloba gisik ra·enga ne, da·aloba gisik ra·enga, ge·san dakgipa office donga. Ua office dara ro, chongmotan, uno dingtangmancha, ia office-ni biapna dingtang, chamber dingtangmancha partition dongjachimo, gimikan ge·sa dakgipachim uno napanga. May I come in, sir? Anga napana man·genma, non bia, yes, napabo ine. Angko nia, mande chadambe pante bi·sa, iade attested re·baenga ine mingara. Aro mai dakjok angni coat-oniko bokote mingara, sir, ia meknasa. Anga maiko chanchijok, iade angni future diamond ong·naba donga ine mingara. Meknasani gimin bang·a share ka·na a·bachengaha, angaba saksa government employee by profession indiba ia business-ko anga side by side ka·enga. Unan bia agana, aiao brother, anga indakko ka·na somoi dongja, nikakon ba anga dakpile busy, sakbonko mesokbon. Sir, ia ge·chan dakgipa ia business-ko ka·anide ia product-ni gimin ong·jabeben indiba ia income system plan, ia commission-ni gimin, ia nike tangka man·ani giminsa na·a iano ka·bo ine agana. Unon, da·ode ua sir-ara maiko agana, na angade man·jawa. Chingna ge·sani ka·gipa skang company ka·gipa maiko skia, na·a judisa mandechi re·angemara golpoa, saksakoba skip ka·nabe, one by one, gimikkon sakantikon nike golpobo ine agana. Uni gimin angaba dakjok, next person, da·alo ma'am Angie-no sepango atchongenga, ua saksa officer ong·a. Uni gimin da·ode bini sepango golpoa dongan Sir Dhiren-de knaengjok. Angie-na maiko aganenga. Angade Sir Dhiren-chiba iano, "Sir, I just want to talk to you regarding Magnus, you know, this is a product-based company." Ian nike dakan, nike dakan, nike dakan, "I have already heard, you know, while you are, you know, sharing the plan to Angie, so I'm not interested." "But sir, at least 2 minutes, 5 minutes," nike dake, dake, dake aganade, plan share ka·a. Plan share ka·a, nike dake aganenga, saksaba knaenga, sepango dokonamo. Nike mo saksabade maiko agansangjok, "Oh, minute 2 mo? Okay, minute 2. Minit 2 nimangara somoi mangmangko nigen ia minit 2-na ine jamnachire. Your 2 minutes got over, you may get lost, brother. Get out, ka·tangbo, ianoni ong·katangbo ine agana. Thank you so much, sir na. Maina chingade ka·dingsmitna agana. Thank you so much, sir, ine agana, salamba ka·ja. Nike dakenga aro cantonment area, na·song ma·sia Shillongo cantonment area mo. Unode bilongen strict ong·a, ua biapo jensalo anga attend ka·e, I mean, uno anga plan share ka·na re·angengachim. Unoba namen. Uno maiko agana. Joljol biade, ua dial ka·jok, phone ka·jok, ua cab chief-na maina indakgipa manderangko ino napna on·a ine mora. Bia agana chikajok, maiko, nang·ko ma·sinani giminsa angade watata ine mora. O, de, anga re·bagen ine aganakon. Jamojore, sengsobo, ine aganjok officer-ba. Bia re·bajok, cab kepeta jokita re·bae mangmangko. Mai dakjok, collaro tap rimjok. Rimeba nike rime salanga, salanga, salanga. Je biap, ua biapo, anga last gate-o, ua check gate-o dongachim, ua biapona taltal angemung, angko gobrang galata. Uandakgipana taltal anga soka. Indiba, agangimin gita jensalo antisa ong·aha, anga sak 100 manderangkoba grongbebeaha. Complete ong·jok, sak 100 manderangko gronga. Sak 100 mandeoni, sak 98 manderang, ia business-o angko no ine agana. Only two people join into this industry, my dear friends. And from two people, two to four, four to eight, eight to 16, 16 to 30, 32. Likewise, today I have got a big team. I have a big team in Tura, Garo Hills, man. And highest income, ia business to through. Anga touch ka·a, ge·sa ID-o, da·o anga 14 lakhs plus ong·a, 14 lakhs, 14 L. Angni ge- Jongkona. Indake anga kan·dike an·tangni gimin, mai dake basako anga ia industry-ona re·baa, aro basako anga ia industry-ko man·achim, kan·dike agana gita sikenga. Anga ia industry-ko 2018 bilsion anga ia industry-ko man·a. Indiba, 2018 bilsio anga ia industry-ko man·genchim ong·omangba, angaba angni business ta·rakende growth ong·jamo. Inditan somaiko nanga. Anga active ong·eba ka·ja, indiba anga active ong·e ka·a bilsi 2 skanggipa aeroplane-o gadochenggipa ong·a ka·saripenga. Badita sak na·song iano aeroplane-o gadoe nikgiparang dongenggen ukode anga uija, indiba chanchiate nibo ka·saripengrang. Ako re·amang sako bilani dingtanggrikani dongane. Namen dingtanggrika. Thank you, Matthew, thank you. Lak 5-ni kosako kamaigiparang, ian an·ching bisongko dingtangmancha somoi on·na sika, an·tangni journey-ko an·ching baksa share ka·china. So I give you a silver 5 minutes. Good morning, Tura. An·ching aratinga hone mo. Harakbate good morning, Tura. Agriculture University-o, College of Home Science mo. Uanike ino join ka·ade anga April 2017-o join ka·aha. Mamung knowledge gri join ka·a. Indiba da·alo ianona sokaniara an·ching ia Magnessa-ni gimin ong·a. Mo Magnessa-ni, before Magnessa aro da·o after Magnessa-de anga bilongen dingtangaha. Mo, uanike anga ia Magnessa-o an·chingna dingtang dingtang plan-rang donga. An·chingna Ratio Sir Laban namen समझाया, यही ना समझा। हसीनों ने बुलाया, गले से भी लगाया, बहुत समझाया, यही ना समझा। बहुत भोला है बेचारा, ना जाने किस पे आएगा। Iarangan Magnessa-ni gnigipa level-ko achieve ka·gipa ong·a. 50,000-ni 1,99,000-na income ka·gimin ong·a. Indake iarangni giseponiko bronze-rangni palo anga sakgni mandeko invite ka·na gita sikenga. Ia manderang mikkangona forward, mikkangona re·bae bronze-rangni palo, gimik bronze-rangni palo, an·tangtangni gimin, ia industry-ni gimin kan·dike agananiko dakanggen. Indake anga ia mikkangona Mr. John Marak aro Brother Chaseng M Sangmako anga ia mikkangona okama. Ia manderangan da·alo team-ko lead ka·enggipa ong·a. Ia bronze distributor ong·giparangde an·tangtangni organization jeon sak 200-ni kosako lead ka·gipa manderang ong·a. Thank you, thank you.